Tuzing ah kan dihlak tein thazaang kan i lakṭi dingah Baibal rel ka duhmi kan tlangtar Jeremiah dal 30 le dal nga caang 15 caang 16 ka hon rel lai. Ka sal profet hna cu nan sinah ka rak thlah lengmang ko hna i nan ziaza ṭhalo kha ngol awk le a dingmi thil kha tuah awkah an in chimh lengmang ko hna. Nan pupa hna sinah ka pekmi ram ah hin nan um thluangthluan khawh nakhnga annih nih pathian dang kha biak lo ding le An rian ṭuan lo awkah ralrin an in pek lengmang ko hna. Sihmanhsehlaw ka bia kha nan ngai duh lo i zeizong ah nan ka rel fawn lo. Jonadab tefa pawl nih cun an pu nih nawl a pekmi hna kha an zulh. Sihmanhsehlaw nannih cu ka nawl nan ngai lo. Korin kuat khatnak A ngan 15, a hme 57. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih thawngin teinak a kan petu Pathian cu thangṭhat si ko seh. Tuzing ah kan tlangtar hi thazaang lak dingah hon chim kan i zuam ve lai i Cathiang kan relmi kan dihlak caah Bawipa Pathian nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Amah thangṭhat kho dingin caanṭha caan sunglawi a kan pek caah Pathian a min ka thangṭhat i caan ṭha ka hmuh ca zongah Khrihfabu nan dihlak cungah lunglawmhnak chim cawk lo ka nei. Tuzing ah hin Jesuh Khrih kan dinnak le kan teinak timi tlangtar hin thazaang lakṭi kan i zuam hna lai i a bikin Jeremiah kong in thazaang kan la hna lai. Jeremiah cauk hi BC 500 a donghnak lei le 600 ai thawknak hrawnghrang ah ṭialmi a si ti kha Baibal ah kan hmuhmi a si. Le Jeremiah hi kum saupi chung profet a ṭuanmi a si i profet Habakkuk, Zephaniah, Ezekiel, Haggai, Malakhi hna he khan profet a ṭuanṭimi si. Amah cu uktu tampi he rian a ṭuanṭi. Josiah siangpahrang siseh, Jehoiakim siseh, Jehoiachin le Zedekiah, Zedekiah siangpahrang hna he rian a ṭuanṭimi kha a si. I Judah ram kha Babylon nih BC 586 ah an lak i makha sal i an kalpi cuahmah hna chung zong kha Jeremiah hi profet a ṭuan cuahmah. Jeremiah profet a ṭuan chungah hin uktu ṭhalo tampi an um kha kan hngalh. Josiah cu a hramthawk in a dongh tiang uktu ṭha a si nain Jehoiakim, Jehoiachin, Zedekiah hna kha uktu ṭhalo ngaingai an rak si. Judah siangpahrang hna, Israel siangpahrang hna kan zoh hna tikah a bianabia ah Saul cu a hramthawk ah uktu ṭha ngai a si ko nain a donghnak lei ah a donghnak a ṭha lo ngaingai, uktu ṭhalo ah ai chuah. David cu a hramthawk in uktu ṭha ngaingai a si i a dongh tiang kha uktu ṭha ngaingai a si. Solomon zong kha a hramthawk lei ah cun uktu ṭha ngaingai si ko nain a donghnak a ṭha lo ti kha kan hmuhmi si. Le cu bantuk cun a cheukhat hi a hramthawk ah a ṭha lo nain a donghnak lei ai ngaichih a ṭha ṭhanmi zong an um. A bianabia ah Manasseh siangpahrang si ahcun a hramthawk ah zumh awk tlak lo a si nain a donghnak lei ai ngaichih i zumh awk tlak a si ṭhan ti bantuk kha kan hmuh. Jehu siangpahrang zong kha a hramthawk ahcun zumh awk a tlak ngai nain a dongh lei a ṭha lo ti bantuk kha kan hmuh lengmangmi hna a si. Le Hi Jeremiah profet a ṭuan chungah uktu hna kha atu nai kan chim cang bantukin Josiah lawng kha uktu ṭha a si i a dang paohpaoh kha uktu ṭhalo an si. Cucaah cun a fiangmi cu uktu ṭhalo an um tikah hin Israel mi lak zongah hin rawhralnak tampi a rak um ti a fiannak a si. Cucaah Jeremiah nih a mi hna kha ralrin a pek hna i a caancaan ah a mi hna an sual tuk ruangah ngaihchia lungkuai in a ṭap i a caancaan ah Pathian sinah biahalnak a tuah i a caancaan ah a mi hna kha thazaang ruahchannak a pek hna ti kha kan hmuhmi a si. Jeremiah a ngan pahnih kan zoh a si ahcun a tanglei khin Jacob fale hna, Israel mi hna, Egypt ram in an chuahpitu hna Pathian, Egypt ram in an hruaitu hna Pathian kha atu ah khoika dah a um nan ti ti lo a ti. Kamhmi ram ah an hruaitu hna, cawhnuk le khuaihliti a luannak ram ah an hruaitu hna Pathian kha nan kawl ti lo. Tlangbawi hna, phungbia tlaitu hna zong nih Bawipa cu tu khuazei dah a um tiah an ti ti lo a ti. Tuukhal hna nih keimah cu an ka doh cang. Profet hna nih khan Baal min in bia an chim, siasal kha an zulh cang a ti. Jeremiah a ngan pahnihnak a hme hleithumnak kan zoh ahcun ka mi hna nih ṭhatlonak pahnih an i thim a ti. Tinung a chuahnak cerh kha tinung a chuahnak cerh keimah kha an ka hlawt. Tikuang a chungah ti a zawi kho lomi a zutmi tikhur a zutmi tikuang kha an i ser a ti. A chim duhmi cu Israel mi hna nih hin sertu kha bia loin sermi kha an i thim ti kha a si. Cucaah cu Jeremiah nih a mi hna kha ralrin biatak tein a rak pekmi hna kha a si. Israel mi hna hi Pathian thimmi miphun an si nain caan tampi ah Pathian kha hlawt riangmang in sermi an zulh caan tampi a um ti kha kan hmuh lengmang mi hna a si. Le nihin ah hin kannih zong hi Jesuh Khrih nih a thisen in a kan tlanh i zumtu tiah Khrihfabu ah Pathian a thangṭhat lengmangmi kan si. Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi cu a pennak kawl hmasa u ti kha si. Matthai ngan hleikhatnak pakul le pariatnak ah a pennak hi kawl hmasa u ti kha a kan chimh lawng si loin Matthai ngan paruk pakul le pali pakul le panga hna kan zoh ahcun ahohmanh nih bawi pahnih i sal an si kho lo a ti. Pakhat nan dawt deuh lai i a dang pakhat cu nan huat ko lai a ti. Pathian le tangka cu an rian ṭuan kep khawh a si lo a ti. Pathian le tangka cu an rian nan ṭuan kep kho bal lai lo a ti. Cucu nihin ah zumtu hna hi Cathiang nih ralrin a kan pek lengmang ve ko nain Israel mi hna bantukin sertu i thim loin sermi kan i thim sual caan caan tampi a um. Nihin ah zumtu kan nunnak zongah hin sertu i thim loin sermi kan i thim sual ve maw ti hi ruahṭi lengmang kan hau. Jeremiah a ngan pariat a hme pasarih kan zoh ṭhan a si ahcun van i a zuangmi vaca hna nih khin amah le a kai caan te an i hngalh i ṭhuro le vahui le langta hna nih anmah le an kir caan an hngalh. Sihmanhsehlaw ka mi hna nih cun ka phunglam hi an hngal lo a ti. Ka mi hna nih cun ka phunglam hi an hngal lo a ti. Israel mi hna hi Pathian mi bak an si ko nain caan tampi ah Pathian phung le lam an hngalh lo caan a tampi. A zulh cu chim lo, a hngalh hmanh an hngalh lo caan hi tampi a um. Nihin ah zumtu nu le pa hna, Pathian mi zumtu kan si kan ti ko lio ah hin Pathian nih zulhter a kan duhmi phung le lam Bawipa Jesuh Khrih nih a kan cawnpiakmi phung le lam hi a hngal lomi hna kan um ve sual maw? A zul lomi hna kan tam tuk ve sual maw? Bawipa kan cungah hin aa lawm hnga maw ti hi tuzing ah ruat ṭhan usih tiah sawm kan duh hna. Pathian nawlbia zulh, Pathian phung le lam zulh kan timi cu a hmaanmi thil le a dikmi thil tuah kha a si ti kha Cathiang nih a kan chimh lengmang. Israel mi hna Pathian mi an si ko nain Pathian phung le lam hngal loin le zul loin an um tawn tikah Pathian a ngaih a chia tawn. Nihin ah zumtu kan nun ah hin kan Pa kan Pathian nih zulhter a kan duhmi phung a kan zulhter duhmi thil hngal lo le zulh loin kan um ahcun Bawipa kan cungah a ngaih a chia ve kho. A tanglei ah a peh ṭhanmi cu cazi hna nih khan hlennak cafung in lih kha an ser cang. Nan mifim hna cu ningzahnak ah an phan. An lung aa tuai i chikkhat te ah khulrang tein thil hngalh khawhnak fimnak an ngeihmi kha a tlau dih cang a ti. Nan, nan mifim hna ningzahnak ah an phan cang. Bawipa bia kha zei ah an rel ti lo a ti. Jeremiah hmangin Pathian nih a mi hna hi an tlamtlin lonak, an sualnak, an palhnak tete kha a chimh ṭhan lengmang hna. A peh rihmi cu a hme bik in a ngan bik tiang a dingmi miaknak ah a ding lomi miaknak ah an hak a kau cio a ti. A hme bik in a ngan bik tiang a ding lomi miaknak an kawl ti kha a si. Le nihin ni ah hin zumtu kan nunnak ah hin nifatin kan khuasaknak ah nifatin kan kawl kan hawlnak ah nifatin rian kan ṭuannak ah a ding lomi miaknak chungah kan hak a kau tuk ve sual maw? Cu zong cu Jeremiah hmang in nihin ah ralrin a kan pek cuahmahmi a si. Tlangbawi le profet tiang an dihlak in hlennak lawngte an tuah. Pathian mi hna hmanh nih, Pathian rianṭuantu hna hmanh nih hlennak ṭhatlonak kha an rak tuah ve ti kha kan hmuh. Ka mi hna cu an hma cu an men ko hna, sihmanhsehlaw a par pavuan lawng a si ee, a ti. Pathian rianṭuantu hna zong nih a par pavuan in le a lenglang in rian an rak ṭuan caah Jeremiah nih Israel mi hna Pathian bia hmangin ralrin a rak pek cuahmahmi hna kha a si. Israel mi uktu ṭhalo tangah an ṭhut an dir caan a sau tikah an mipi hna rawhralnak chungah an phan i dinlonak in an khat i ṭhatlonak a phunphun an rak tuah caah Pathian nih Jeremiah hmangin ralrin a rak pekmi hna kha si. Nihin ah kannih zong hi caan sau nawn caan sau nawn kan ram uknak a tlam a tlin lo tikah a karlak ah Israel mi hna bantukin ṭhatlonak chungah kan i lawm ve sual maw? Dinlonak tuah in dinlonak ṭanh in dinlonak kawl in kan nun caan tam tuk kan hmang ve sual maw? Pathian rianṭuantu kanmah cio zong nih Khrihfabu hruaitu kanmah cio zong nih a par pavuan lawng in Pathian rian kan ṭuan ve sual maw ti kha tuzing ah Jeremiah hmangin kannih zong ralrin a kan pek cuahmah. Pathian hmaiah a dingmi thil, a hmaanmi thil kan tuah taktak maw ti hi tuzing ah kanmah cio zong hi i daphriat hna usih law kanmah cio zong hi i check hna usih law ti kha sawm kan duh hna. Minung hmai ah cun a din zong kan ding men ko lai. Minung hmai ah cun zoh dawh ngai zong kan si men ko lai. Mi hmuh han ah cun thil ṭha tampi a tuahmi zong kan lo men ko lai. Sinain tuzing ah kanmah cio nun hi i check ṭhan hna usih law Pathian hmaika ah Pathian mithmuh ah kan tuahmi hi a ding maw? Kan tuahmi hi a hmaan maw? Ti hi tuzing ah a thar in i check ṭhan cio hna usih law ti kha sawm kan duhmi hna si. Jeremiah a pathumnak 13nak ah kan hmuhmi cu palhnak nan tuahmi kha ka palh, ka bia nan ngaih lonak ka palh ko tiah ka bia nan ngaih lonak kha i phuang tuah u a ti. Ka bia nan ngaih lonak kha i phuang tuah u a ti. Maw zumh awk a tlak lomi fale hna, rak kir tuah u, tiah Bawipa nih a ti. Keimah cu nan Pathian ka si. Israel mi kha Jeremiah hmang in a ti hna. Nan palh ahcun kan palh ti tuah u. Nan sualnak hi i ngaichih u law ka sinah rak kir u, tiah a auh lengmang hna. Maw Israel mi hna, ka sinah rak kir tuah. Nan palh ahcun ka palh ti ko u. Keimah cu nan Pathian dawh ka si hih tiah a ti lengmang hna. Nihin ah ṭhatlonak le sualpalhnak phunkip chungah um ko hmanh usih law, Bawipa sinah ka palh ko tiah kir caan hngal hram hna usih law. Van i a zuangmi vaca le langta le vahui hna nih cun kir caan an hngalh bantuk khan nihin ah ṭhatlonak kan tuahnak chungin sualnak le palhnak chung i kan umnak chungin kir caan hngal ve hna usih law ti kha tuzing ah sawm ṭhan kan duh ko hna. Bawipa sinah kir dingah Bawipa nih a kan hngah peng ko. Keimah cu nan Pathian ka si a ti. Nihin ah Bawipa sinah kan kir caan a cu ko. Jeremiah a ngan panga a hme pakhat kan zoh si ahcun Jerusalem khuachung lam a kan kip ah khin i chok u, ba chinchiah u, khi khua ka ngaihthiam nakhnga Biading a kawl i biatak a tuahmi pakhat tal nan hmu kho hna hnga maw? Jerusalem khuapi chung kha vai chok tuah u law khi kuak khua chungah khin biading a kawl i biatak a tuahmi pakhat tal nan hmu kho hna hnga maw? Pakhat tal an um ahcun hi khua hi ka ngaihthiam lai tinak a si. Pakhat tal an um ahcun hi khuapi hi ka ngaihthiam lai tinak a si. Sodom Gomorrah Bawipa Pathian nih a hrawh lai ah khan Abraham nih Sodom caah thla a camnak kan theih lengmang. Bawipa, hi Sodom khuapi chungah hin a dingmi, a sual lomi minung 50 an um ahcun hi khuapi hi na luatter lai maw? A ti. A si, a dingmi 50 ruangah hi khuapi hi ka luatter lai a ti. A dingmi 50 an um lo caah Bawipa, a dingmi minung 45 ruangah na luatter lai maw? A ti. Panga an zor ruangah luatter loin ka um lai lo. Ka luatter hrimhrim lai. Asiahcun minung 40 an um ah teh na luatter lai maw? A ti. A si, minung 40 an um ruang ka luatter. Sodom le Gomorrah ah khan a dingmi minung 40 an um lo. Bawipa 30 an um ah teh na luatter lai maw? Ka luatter lai 30 ruangah. Bawipa minung 20 an um ah teh na luatter lai maw? Ka luatter lai. 10 an um ah teh na luatter lai maw? A si minung 10 ruangah ka luatter lai. Sihmanhsehlaw a fiangmi cu Sodom le Gomorrah khuapi cu mei in hrawh a si. Sodom le Gomorrah khuapi chungah a dingmi, a sual lomi, a ṭhami minung 10 an um lo tinak a si. Nihin ah Jerusalem khuapi ah cun Jeremiah hmangin Pathian nih a chimhmi hna cu hi khuapi chungah hi khuapi ka ngaihthiam khawh nakhnga biading a kawlmi biatak a tuahmi pakhat an um ahcun a ti. Nihin ah hin kan ram a damnak dingah kan Khrihfabu a damnak dingah kan khua kan ram a ṭhatnak dingah nangmah le keimah pakhat ruangah Pathian nih kan ram a ngaihthiam men lai dah kaw. Nangmah le keimah pakhat ruangah kan ram a ṭha ṭhan men lai dah kaw. Cucaah cun nihin ah Abraham nih minung 10 a hmuh lo bantukin pakhat a kan hmu sual lai lo ti hi phan a um ngai. Nangmah le keimah hmangin kan ram hi a dam kho, ngaihthiam kan si kho ti kha Cathiang nih a kan chimh cuahmahmi a si. Bawipa nih Jerusalem khuapi chungah a ngaihthiam hna nakhnga dingah mirum a kawl hna lo, mifim a kawl hna lo, mithiam a kawl hna lo, keimah ai ti vemi a kawl hna lo. Miding dah kaw a kawl hna cu. Biatak a ṭanhmi dah kaw a kawl hna cu. Cucaah cun nihin ah hin nihin ah hin kan ram a dam ṭhan khawh nakhnga dingah nangmah le keimah pumpak pakhat cio hi Bawipa nih a kan herh. Nangmah le keimah pumpak pakhat cio hi biatak a kawl i biading a ṭanhmi kan si ding hi Bawipa nih a kan duhpiakmi a si. Jeremiah a ngan palei hnihnak kan zoh tikah khin Jeremiah ṭah hlah lawhnak, a ṭahnak, a zainak zong sala cu mah zong kan hmuh. Zeicahdah miṭhalo hna hi khuaawng an ton lengmang a ti. Hlen a hmangmi hna zong hi zeicahdah nuam ngai in an um khawh a ti. Thla a cam ve Jeremiah kha. Nihin kan thlacamnak zong hi a si pah men lai tiah ka ruah. Mi tampi hna zei ruang ah thlami ṭhalo hi an rawhral hnga lo, zei ruang thlami ṭhalo hi nuam tein an um ko hnga, a ding lomi hi zeituang thla ningcang in an nun khawh ko hnga tiah kan ruah caan zong hi a tampi ve cio ṭho lai. Jeremiah zong matikhat a rak ruah ve. Jeremiah zong Pathian sinah biahalnak a tuah len ve. I Jeremiah hleihnihnak 14 ah Pathian nih a lehnak mi cu miṭhalo, miding lo hna cu an rawkral ko lai ti kha si. An hram in ka bawmh hna lai a ti. Cucaah cun ṭhatlonak a tuahmi hi Dinglo ngaiin a ummi hi mi zei kan si zongah kan donghnak cu rawhralnak a si te ko lai ti a langhnak a si. Cucu Jeremiah hmangin nihin ah cawnpiak ṭhan kan si. Atu nai Bible kan relmi Jeremiah 35 15 kan zoh si ahcun ka sal profet hna nih nan sinah nan sinah ka thlah lengmang ko hna nain a ti. Pakhatnak, nan ziaza ṭhalo ngol awk dingah le a dingmi thil tuah awkah an in chimh lengmang hna a ti. Profet hna nih a kan chimh lengmangmi cu ziaza ṭhalo ngol ding, a dingmi thil tuah ding kha a kan chimh lengmangmi si. Nihin zong chimh lengmang kan si. Pathian rianṭuantu hna hmangin siseh, Cathiang nih siseh, nihin zongah a kan chimh cuahmah. Sihmanhsehlaw, sihmanhsehlaw, nihin kan sining zapi tein kan theih ciomi si. Dinnak tuah kan duh nain kan tuah khawh lo caan tampi a um. Nihin ah vawlei he ma kan i dawt deuh, Pathian he dah kan i dawt deuh ti cu kanmah te cio in kan theih dihmi a si. A tanglei ah zei aw han ti ṭhan? Nan pupa hna ka pekmi hna ram ah nan um thluangthluan khawh nakhnga, nan pupa hna ka pekmi hna ram ah nan um thluangthluan khawh nakhnga, Pathian dang biak lo ding le a rian ṭuan lo dingah ralrin an in pek hna. Sihmanhsehlaw ka bia cu nan ngai lo a ti. Pathian dang biak lo ding, Pathian dang caah rian ṭuan lo ding timi hi ralrin a rak pek lengmangmi hna a si. Zei ruangah an pupa hna a pekmi hna ram ah an um thluangthluan khawh nakhnga ding caah a si. Israel mi hna hi an pupa hna sin a pekmi hna ram ah an ṭhut an dir tikah Pathian dang an bia ve lengmang. Pathian dang rian an ṭuan ve lengmang. Cucaah cun Jeremiah nih ralrin tampi a pek lengmang hna. Zumh awk tlak in an um lo. Cucaah cun ralrin pek lengmang an si. Nihin ah kannih zumtu hna zong hi Pathian dang kan bia sual ma ti hi ruah lo awk a ṭha lomi si. Le nihin ah zuktuh papi khi kan kun in kan biak hnawh lem lo. Pathian dang cu kan bia tiah kan i ruat lem lai lo. Asinain asinain kan nunnak ah a biapi bik ah kan chiah tawnmi hi kan Pathian an si tawn. Nihin ah na nunnak ah ka nunnak ah biapi bik ah kan chiahmi hi zeidah an si ti kha a biapi. Nifatin kan nunnak ah a pakhatnak ah kan chiahmi, kan hmurka i a chuak bikmi, kan khuaruahnak i a ruah bikmi, kan thinlung ah kan chiah bikmi zeidah an si cio? Cucu kan Pathian a si kho. Kan Pathian a si kho. Cucaah cun nihin a zumtu kan si ko tiah kan i ruah lio ah Pathian dang kan bia sual maw ti zong kha ruah lo awk a ṭha lomi a si. Zei he dah caan kan hman ṭi bik? A fiang komi cu atu ah kan chan cu IT chan si caah telephone kan i tlaih tuk cio. Telephone kan tlai cio. A si ah cu kan telephone hna cu kan Pathian a si sual maw? Cu kan telephone hna cu thlah siang loin kan i tlaih tikah thlacamnak dawn tiang, pumhnak dawn tiang, thil kan tuah duhmi dangdang dawn tiang hna in kan chia sual ve maw ti hi ruah lo awk a ṭha lomi a si. Cucaah cun nihin ah nihin ah kan ram chungah kan um thluangthluan khawh nakhnga Pathian dang kan rak biak lo ding hi a biapi tuk. Pathian dang rian kan ṭuan lo ding hi a biapi tukmi a si ti kha Jeremiah hmangin tuzing ah thazaang lak ṭhan kan duhmi a si. A tanglei ah hleiruknak ah ka hon rel ṭhanmi kha Jonadab tefa pawl nih cun an pu nih nawl a pekmi hna kha an zulh, sihmanhsehlaw nannih cu ka nawl nan ngai lo, a ti. Jonadab tefa hna nih cun an pu Jonadab pekmi nawl kha an ngaih a ti. Le Jonadab tefa pawl hmangin Pathian nih Israel mi hna a cawnpiak hna ti a langhnak a si. Jonadab a pa cu Rakheb a si. Le Jonadab hi Pathian a ṭihmi a si ve. Siangpahrang cauk uk hnihnak a ngan pahra a hme 15 23 ah Jehu nih a ti. Siangpahrang Jehu nih Baal biaknak a rak hrawh cuahmah lio ah khan Jonadab hi a bawmtu a si tiah siangpahrang chungah kan hmuh. I Rakheb Rakheb chungkhar cu Rakheb miphun cu miphun hmete an si. Moses a pu Jethro tefa an si a ti. Biaceihnak biaceihtu a ngan pakhat a hme pahlei ruk ah kan hmuh. Makha Jethro i a tefa ah khan Ken a um. Ken a fa cu Hamit a si. Hamit a fa cu Rakheb a si. Rakheb a fa cu Jonadab a si. Le Jonadab nih hin a tefa pawl kha nawlbia a rak pek hna. Cu nawlbia a pekmi hna cu kum 240 a rauh hnu tiang, chan ruk a rauh hnu tiang a tefa pawl nih ṭha tein an zulh. Mah cucu khoika dah a lang ti ahcun kha rakhep mi kong a ti kha a ngan 35 in kan rel ahcun fiang tein a hon lang. Rakhep mi kha Jeremiah nih Jeremiah kha Pathian nih a auhter hna i Jehoiakim chan ah khan kha va au hna u law a ti. Rakhep mi kha an dihlak in an auh hna i a ti. Pathian inn ah an luhpi hna. Mitsur hang, mitsur zu hrai khat tein an pek hna. Mah tikah rakhep mi hna nih an lehmi hna cu kannih cu kan pu Jonadab nih nawl a kan pekmi kha nihin ni tiang kan zul an ti. Cu nawl a kan pekmi chungah cun mitsur hang nan ding lai lo, nanmah nih siseh, nan fale nih siseh, inn nan i sak lai lo. Thlaici nan thla lai lo, mitsur dum zong nan tuah lai lo. Mipem nan sinak ram ah caan saupi nan um khawh nakhnga thlam chungah nan um lai tiah bia a kan cak ta. Cucu nihin ni tiang kan zulhmi a si tiah an ti. A hme nih siseh, a ngan nih siseh, nihin ni tiang kan zulhmi a si tiah an ti hna. Zumh awk an tlak zia. An pupa Jonadab nih a liamcia kum 200 le kum 40 ah nawl a rak pekmi hna kha a tefa hna nih kum 200 chung an zulh. Kum 200 le kum 40 tiang an zulh. Chan ruk tiang an zulh. Miphun hmete an si nain Pathian nih cu miphun te cu a philh hna lo. A philh hna lo. Cucaah cun Israel mi cawnpiaktu ah a hman hna. Israel mi cawnpiaktu ah a hman hna. Miphun hmete an si. I Babylon nih Israel Judah a hon tuk lai ah khan Nebuchadnezzar nih cu rakhep miphun cu an ral a rat hlan ah kha a rannak in ra u law Jerusalem ah kan kal hna lai a kan ti a ti. Ṭha tein 35 kha hon rel hmanh u nan hmuh cio lai. A fiangmi cu Judah miphun kha Babylon a sal ah kalpi dih an si lio ah khan rakhep miphun an luat. Cucu zumh awk an tlak caah a si. Bible ṭha tein kan rel cun a fiang. Zumh awk an tlak caah a si. Nihin ah hin kannih Lai miphun zong miphun hmete kan si ko. Miphun hmete kan si. Micheu nih an ti cawn mungzuak khuakhat zat lawng kan si an ti. Mungzuak khuakhat i a ummi minung zat lawng kan si an ti tawn. Laimi cu mi tlawmte kan si, mi hmete kan si. Kan pu kan pa zeitluk in dah zumh awk an tlak kan hngalh. Lo an rak kal ah an innka an hranh lo ti kan hngalh. Innkang meiṭat a um sual ah an ti an thilri ṭha deuhmi tete kha dum ah an chuah tak tiah kan pale nih an kan chimh tawn. Zeitluk in dah zumh awk an rak tlak kan hngalh. Kan miphun hmelchunhnak ah vakok kan i ser. Nihin ah zei tuak dah zumh awk kan tlak? Nihin ah rakhepmi hna kum 200 le kum 40 chan ruk tiang zumh awk tlak tein an nun lio ah nihin ah kannih Laimi Pathian thimmi ah ai ruat vemi Pathian miphun ah ai ruat vemi Bawipa hmai ah zeitluk in dah zumh awk kan tlak? Bawipa hmai ah zeitluk in dah cohlan awk kan tlak? Nihin ah hin kannih Lai phun Lai miphun a hmete a tlawmte hi rakhep miphun bantukin zumh awk tlak ve usih law miphun dang hmai ah Pathian nih miphun dang cawnpiaktu ah a kan hman ve ko hnga. Nihin ah miphun dang hmai ah Cawnpiaknak cu chim lo, miphun dang hmaiah Pathian a mithmai a chiattertu hna kan si sual maw ti hi ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo, ruah lo awk a ṭha hrimhrim lo. Bawipa nih zumh awk tlak hna seh ti a kan duh i Bawipa nih ka daw hna seh ti zong a kan duh i ka nawl ngai hna seh ti zong a kan duh i ka phungbia hi zul hna seh ti zong hi a kan duh. Caan tampi zumh awk tlak ding in voi khat cu kan nung nain a voi hnihnak a har ko. Caan tampi dinnak tuah kan i zuam nain a voi tampi ahcun a har ko. Tuchan lebang cu, atu tik lebang cu kan ram a harsat tuk ruangah thil man a kai dih. Cu tikah lihchim kan duh na loin kan chim caan tampi a um. Din kan duh na buin kan din khawh lo caan zong tampi a um. Zumh awk tlak kan duh nain zumh awk tlak kan si khawh lo caan zong tampi a um. Pathian hmaiah kanmah tein kan tuah kho hrim lo kan van a san caan tampi um. Paul nih Rom pasarihnak pahlei kuanak ah a timi cu tuah ka duhmi ṭhatnak kha ka tuah kho lo i tuah ka duh lomi ṭhatlonak tu kha ka tuah tawn a ti. Paul hmanh nih tuah a duhmi ṭhatnak kha tuah kho loin a duh lomi ṭhatlonak kha a tuah ve tawn ko. Nihin ah nangmah le keimah zong tuah kan duhmi ṭhatnak hi tuah kho loin tuah kan duh lomi ṭhatlonak phun zakip kan tuah caan a tampi ko lai. Paul nih a peh rihmi cu mi lungrethei ka va si dah! Thihnak a ka kalpitu pum chung hin hodah a ka khamh kho lai? Pathian lawnglawng nih ka Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ka khamh lai. Pathian lawnglawng nih ka Bawipa Jesuh Khrih thawngin a ka khamh lai. Pathian cu lawm ko u si a ti. Nihin ah cu kan din khawh lonak, cu kan ṭhat khawh lonak, cu zumh awk kan tlak khawh lonak chungin a kan khamh ṭhan khotu cu kan dinnak, kan teinak Jesuh Khrih lawnglawng si. Tuzing ah hin Jesuh Khrih kan dinnak, kan teinak a simi hi lungthin takin au ṭhan hna usih law kan nun uktu ah sawm ṭhan ko hna usih. Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.